vere dignum et justum est, ecum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias aere. Domine Sancte Pater, omnipotens eterne Deus, quicum unigenito Filio Tuo et spiritu Sancto, unus es Deus, unus es Dominus, non in unius singularitate persone, sed in unius Trinitati substantie, quod enim de Tua gloria, revelante Te, Credimus hoc de filio tuo, hoc de Spiritu Sancto, sine diferencia discretionis sentimus, ut in confessione veris semperneque deitatis et in personis proprietas, et in essentia unitas, et in majestate adoretur equalitas, quam laudant angeli atque arcangeli, cherubinquoque ac seraphin, qui non cessant clamare quotidie una voce dicentes En verdad es digno y justo, equitativo y saludable, darte gracias en todo tiempo y lugar, Señor Santo, Padre Omnipotente, Dios eterno, que con tu unigénito Hijo y con el Espíritu Santo eres un solo Dios, un solo Señor, no en la individualidad de una sola persona, sino en la Trinidad de una sola sustancia. Por lo cual, cuanto nos has revelado de tu gloria, lo creemos también de tu Hijo y del Espíritu Santo, sin diferencia ni distinción, de suerte que confesamos una verdadera y eterna divinidad, adoramos la propiedad de las personas, la unidad en la esencia y la igualdad en la majestad, la cual alaban los ángeles y los arcángeles, los querubines y los serafines, que no cesan de cantar a diario diciendo a una voz: Vere et justum est, et salutare semper et ubique gratias domine sancte omnipotens eterne Deus, quicum unigenito filio tuo et spiritu sancto unus es Deus, unus es Dominus, non in unio singularitate persone, sed in unius trinitate substantiae. Quod enim de tua gloria revelante te credimus hoc de filio tuo, hoc de spiritu sancto, sine differentia discretionis sentimus. Ut in confessione veris empiterneque deitatis, et in personis proprietas, et in essentia unitas, et in majestate adoretur equalitas, qualitas, quam laudant angeli atque arcangeli, cherubin quoque ac serafin, qui non cesan clamare quotidie una voce dicentes. Mas lento para que la gente pueda aprenderlo, vere dignum et justum est, ecum et salutare Nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater, Omnipotens Eterne Deus, Quicum unigenito Filio tuo et Spiritu Sancto unus est Deus, unus est Dominus, non in unius singularitate persone, sed in unius Trinitate substantiae. Quod enim de tua gloria Revelantete, credimus hoc de filio tuo hoc de spiritu sancto sine differentia discretioni sentimus ut in confessione veri sempiterneque deitatis et in personis proprietas et in essentia unitas et in majestate adoretur equalitas quam laudant angeli atque arcangeli cherubin quoque ac serafin, qui non cessan clamare quotidie una voce dicentes Aum mas despacio vere dignum et justum est ecun et salutare nos tibi semper et ubique gratias aere domine sancte pater omnipotens eterne deus qui cum unigenito filio tuo et spiritu sancto unus est deus unus est dominus non in unius singularitate persone sed in unius trinitate substantiae quod enim de tua gloria revelante te credimus hoc de filio tuo hoc de spiritu sancto sine differentia discretionis sentimus ut in confessione vere sempiterneque deitatis et in personis proprietas et in essentia unitas et in majestate adoretur equalitas quam laudant angeli atque arcangeli cherubin quoque ac seraphin qui non cessan clamare quotidie una voce dicentes ahora normal